Okay, so tabwera ndi offer iyi. Offer yake ndiyo kuti kwa amene muli ku secondary kapena muli ku primary kapena ma guardian amene mmakhala mukuonera ma video athu. Tili ndi offer yoti tipange ma timetable kwa ma students makamaka amene ali ku primary ndi ku secondary. So zikhala motere. Mutitumizira ma subject amene mukupanga pa nambala iyi 09232106667. Ife tikupangira timetable komanso tikhala flexible, mutiuza ma needs anu, mutiuza ma subject amene mmafoka komanso mutiuza ma subject amene mmachita bwino. Komanso mutiuza chimene mmafuna mutakhala. Andiso ngatali mwana wa ku primary mutiuza mmene mukufunira kuti mwana wanu azipanga perform. Ife tipanga ma timetable and we are more ready. It's your bro. Oh yeah, bro, but it's like we're not going to timetable. So yeah, this is just to celebrate our video number 100 pa YouTube, because pa TikTok ndiye of course ma video anapitila 100 komano pakakhala pa YouTube this is video number 100. So don't forget kupanga follow, kupanga subscribe, yeah, kupanga share video yokuti offer iso anthu ena ake yapeze. Osaiwala number 0 manena with 3210 667. Panga ni follow Shamiuna Narrates.